Deilad pert ofnadw. Agored. Enfawr. Unigryw. Hanesyddol. Clasurol. Prydferth. Nodweddiadol. Gychwynodd y Brifysgol yn ôl 1872. Fan hyn oedd y Brifysgol. Fan hyn oedd popeth yn digwydd. Fan hyn oedd y myfyrwyr yn cwrdd. Fan hyn oedd y cyfarfodydd nhw. Fan hyn oedd y dadleuon mawr. Ac fan hyn oedd gwrs oedd yr holl ddysgu. So mae'n atgoffa rhywun gymaint mae'r Brifysgol wedi newid dros y blynyddoedd. Ie, yeah, mae lot o hanes yma, a mae'r adeilad yn rili neis, a mae'r stafelloedd yn seis da. I'r Hen Goleg ddosu, felly dyma oedd yn cyflwyniad i'r Brifysgol, ac oedd o'n gyflwyniad rhyfeddol iawn, ond i'r rioed wedi gweithio ar ôl adeilad fel hyn o'r blaen. Dechreuais i gweithio yn yr Hen Goleg yn y 70au a dwi'n cofio gweld Mike Pearson wedi gwisgo mewn kimono a dillad wedi cynllunio iddo fe o Japan a perfformio dawns y forwyn wisteria ac oedd e'n anhygol yn yr hen llyfyrgell glasuron. Pa mor bwysig ydi rŵan i edrych ymlaen i'r dyfodol? I weld beth sy'n mynd i ddigwydd iddo fo eto. Mae lot o gyndeidiau llenyddiaeth yr iaith mae ni bod yma a mae'n ysbrydoliaeth rydyn i cael fy nysgu yn yr un lle ag o'n nhw'n dysgu fynd. Yn credu os dawn ni'n ôl mewn 5 mlynedd o bosig bydd hwn yn edrych yn wahanol iawn. Ydw i'n hoff o'r syniad cael oriel a caffe yn yr Hen Goleg achos mae'n mynd i ddenu bobl o'r dre i mewn, fe fydd y Brifysgol yn rhan o'r cymuned yn fwyd yn credu. Fel da chi'n gweld, er mor urddasol ydi o, mae angen tipyn o wariant yn y fo. Mae angen meddwl sut y gallu ni ddefnyddio fo. Ond hefyd, baswn i'n licio gweld bobl yn cario ymlaen yn cael gwersi yn yr Hen Goleg. Os bydde fe ddim yn bodoli, bydde fe'n beth trist iawn. Yr adeilad yma yn parhau i fod yn symbol y Brifysgol drwy'r byd.